ang inyong alagad sa kahanginan, Aksyon John Diaz. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Kamusta dalang aton tanang matag palamati diri sa 61 kamakabaranggayan sa Nagbanwa sa Bacolod. Aton tanang mga kaaksyon sa 31 naman kay mga banwa kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental. Ang iba nagakiyaki ay na ang ilang abuli. Nag-uluudjak na subong nga gabi. Nalingaw sa pagpamati sa aton naman nga background music. Sabi sa iban, dugo-dugo chat-cha lang. Ay, mga gabi na kay Ma'am Rhea May Ladio. Nag-monitor gid sa mga gabi, oh. Ako man si Andrew Galio. May pagpamati na kay Edgar Tenorio. Para man si Idol ko Yapwell. Good evening dala sa imo. Ako man si Ma'am Barky Tribe. Ako dala kay Sir Kempoyulo, kay Sir Norbing Galishabla. Para man dala si Ma'am Gina Galisha. Nga nag-monitor gid sa turman nga pagpangalagad. Kamusta ka mga drama kaaksyon? Diri sa Bacolod City, kay nasang hapon-hapon, nagbunok ang ulan. Pero pagkagabi, do kanami isang panahon, kaya medyo mabulubog na bala. Kanami, kaya hindi paang. Kaya mula nagaling to, hindi mo mapakta ng lakat sang panahon. Kaya medyo nagatipon, gapon ang galom sa kalangitan. Manang babala naton kung kaysa mangin alar ito lang gid all the time. Agod nga, hindi ka drama maglutaw-lutaw sa sabaw. Sa mga banwa kag syudad, kilo kamusta ka mo dira? Musta dira direkto sa may sur o kon southern Negros. Over the weekend I was at home. Dito do medyo hindi man namin panyempo man. May mga chances bilang nga gulpi lang nagagalom. Yan ang gulpihon yung man bundak ang ulan. Kung makita rin vlog ko namin yung panahon, binadig to sa southern portion sa Negros Occidental, kadamo sa mga activity ang kada banwa kag syudad. May mga pahampa, mga sports events. Isab lang ibando, hindi kaya ka pa tayo yun lantaw. Labi na kung naglain ng lakad sang panahon, ito kakanuguna ng iban. Labi na nakapurmada, bla. Ang mga naka-japorms. Doon nanugunan sila kay tiging preparahan kita nila nga magabot sang weekend, makalagaw sila. Kaya doon alang ko no no? Pero hindi namin ang panahon. Hopefully in the coming days, pangin man namin ng panyempo mga kaaksyon. Para ang iba naton nga mga kaaksyon, makaranda days ang husto, maka-enjoy, makalagaw-lagaw. Martes pa lang kita, no? Pero pwede na Dris Bacolod, ang traffic to hindi kin magwanta. Pero mo ginabasa nagbalik na galing klase, masulo ko sa kong aton nga mga dalanon. Nasunaran nyo, perting traffic, ilabi na sa mga main thoroughfares, no? Like Dris areas ang Lacson, dra sa may Araneta, ito lalabot sa ginakayob lang nga dalan, perting hindi kadamong volume sa mga salakyan. Nga nagaranda di o kung nagalagaw, ang mga nagasugat dulong sila mga estudyante, ang mga dipasay nga jeepney, sufficiente man ang kadamoon. Hopefully, lamang tayo, yun sila biyahe. Etikon na magbalik na ning ina mga o kung ipatuman na nilang jeepney modernization program. Ado mas convenient kaya gapon jeep, ang traditional jeep lang naton. Ngayon wala tagin man na testingan kung amo gini magadominar bala mga bag-o ning mga modern mga dipasay nga jeepney, pero may ara nagablo biyahe kung kaisa na niligad. So halos gani mga kaaksyon magbukas ina sang pertahan may mga modernized nga jeepney. Subong kita kung konduktor, ado para yun ang magyapon sa jeep, kaya ginabrihan nyo man Japon ang salakyan. Kabalukan nung kinalain siya, tsura lang gid. Tao mong bago. Pero kung di pa sayang nga jeep nila, yung gidyain, no? Kaya kung lalabot siya natin mas komportable siya, kaya tiligwang sulod, lalabot sinabi lapad-lapad.
Yan na makapungko ginang tanan. Kaya mo lang na, no? Doon ka baragal sa lantabon. Pero nami man kayo aircon. Pero ako ay never been able to try na makasakay sa nablang modernized jeep. Usually do biyahe, there is Bacolod home site no? Kaya kaya itong lagsahon naman kita draga kadto kung mga ano lang daya, mga ano gani hulong doon bala? Kung nalagin man sa kalatuan daw, lagin man tasado, nagpadulong digto Kadto ko to kay na sa isa kaskilahan this area sa Burgos bla ba perte karamos ang estudyante nagasinumbalik lang kay wala labot siya naman di pasay ng jeepney nagasinumbalik man perte no perte Dagay mga kakson, standby ka mo dira. Ato man pagalawago ng resulta sa small town lottery. I-recap naton first, second, kag third draw. Subong man mga kakson ang resulta sa loto. Ang ginaulat gid sang tanan. Resulta sa loto mga kakson. Basta Martes, 3 ka draw. 642, 649, kag 658. Diba, ka muna masunod ng milyonaryo? Pwerte nga daan ang premyo, galabot 58 milyones pesos, Base ka muna daang maswarte ng mga tagdaoga. Ay, sa tataran nga matag para matimi mo, may say ka mo ba lang? Ano yung padala? Hindi gid magkauya. Ipadala lang sa ito naman yung text hotline 0963-750-874. Amo man mga kaakson sa ito naman yung live streaming. Nagabaton kita ito ninatagan sang igtalopangod sa diligidlawang madugay. Kung may mga mensahe ka mo dalaging padala ninyo, hindi ka mo magkahuya ato ni napagabasahon. Live na live. Dali sa ato nga pagpangalagad sa mga gabi, mga kakson. Anyway. Antes pa man ang ato naman nga Patrol 1, Bravado Patrol. Antes nato ni balo ng pinakaling sitwasyon sa palibot ang syudad sa Bacolod. Ang nagdaog bala kay na sa Dakop Ka. Dakop Ka daog Caroleta promo sa Aksyon Radio Bacolod. Si Ma'am Margarita Aguado, inlawag kakina ni Tita Wilma sa iya programa This Is My Life. Mga alas 2:30 ni kainan nalawagan, ho? Si Ma'am Margarita Aguado, taga Purok Masinadyahon, Barangay 12. Ay, kalapit-lapit. Gila na sa ulunan na nato, no? Ma'am, kung chimpo ka buwas, chimpuhan mo gid ni. Hindi pwede nga pabuyan-buyadan mo na no? Chimpuhan mo gini, ma'am. Kay para makakadto ka dire, and then maklaim mo yung premyo. Anong premyo mo? Wala kita kabalo, kay ara na sa imo nga kapalaran. Kumo ikaw niya mama patiyog sang ruleta, di kami diriya, maulat naman kami na kung di na magpundo, din magtuon, dira do gamay sinabalang nga do silingit na. Kung dira magtuon, kundi imo ng premyo. Ngayon si Mama Aguada, basib lang kung makakadto di sa buwas. Sa ginali gani, ikaw ang makakuha sang cellphone. Oy, jackpot ka grade. Ikaw ginang first winner, gayon sang cellphone. Damo na nakadaog may tag-isa kasako, bugas na silang nadagaan. May mga electric pan, may mga TV na silang nadagaan. Pwerte kramo sang supply days sa mga appliances, may mga gift certificate, may cellphone, may cash. Pwerte, no? Cash! Makon mo sa kada adlaw, nag-isa kalibo din ginapanagtag. Basta nagapamati ka lang sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, ano pang ginulat mo? Kung ikaw maukod nga tag para mati, hindi ka gid magkauya na kung may malabyan na kaning simo nga ano ba? Nag-Aksyon Radio. Pamalo mo ginulat to, di laga pamati ko di sa Aksyon Radio. Transistor ni Suriso, ya. Pamalo mo sa ti may coupon tada. Gaan nga gid ka na dayon, basta listener ka, nagapamati ka, dako gid ang tsansa mo nga magdaog. Kining si Ma'am Margarita Aguado, kung listener gid ni, naga-monitor sa bisong mga gabi, ma'am, until 12 noon. Gaan ta ka hasta alas 12, boss. Kadto ka di sa Aksyon Radio. Pag-abot mo nakita mo si guard sa Guadal Blau, mo, winner ko kapon. Ginawag ni Tita Wilma, alas 12:30. Gin-recap ni Aksyon dyan sa Aksyon Reports. Gin-recap liwat sa pagkagabi. Gin-recap liwat sa Aksyon Night Patrol.
Action Radio Philippine Standard Time, last Jess na. This time, check nato ng ato naman nga Patrol 1, Bravado Patrol. With Action Zil Minardo. Kamusta nato mga ka-aksyon na paglibot-libot sa ato nga patrol. May pila ka mga aksidente nga nagluluntad, Dris Bacolod kay na. Do kada adlaw, do gahibi, ganyang adlaw ko nula aksidente, ha? May Burgos na area kay namin, ang bungguan ay man nga private kag ang isa ka motorsiklo. Inay-inay lang madulutan log na ng aton nga dalanon, alungan tagid ang aton nga kaugalingon. Una sa tamang balita, una sa tamang... Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action! Night Patrol Field Reports! Action Zil, mayang gabi. Action dyan! Mayang gabi! Good evening, te. Way kita da. Wag na. Ara Ayo di purma! Ano na, saging? Saging! Bumahilig kagid mo sa saging mong Oo, bala na gani pa nga saging. Torda. tordan. Galing kay ang tordan, pigaw na yung tordan. Ano man, senyorita? Namaya kadisnon. Ayo di purma! Oo, senyorita, gamay-gamay pag inaya. Ay, hindi. Ang ginahimo ba na cake wala? Oo, ano na ganing color green? Balangon. Oh, Balangon. Balangon. At imo yung mga lagba man mo man. Ayo di purma! Nagkongalagba na sa action dyan. Amo na sa. Kan green pa yan makaon na sa. Ang utok, ang Ako green. na. Ayo di purma! Oo, ano naman? Ano naman? Wala na yung dalan po. Abi kong utok mong mala. Ayo di purma! Halungan ako galingon kaya wala may gahalong sapot. Wow! Sana all! Sana Kaya all. nating may video call. Siling ko ged. Balik naman sa ako. Sana all. Sana all. Sige na. Ano nang yung ambot eh. Ambot na lang Ano gid. sabi ko, ang basa, sige na, extra na. Awa! Ay! Nami mo lang chimpo sa mga Action Zil. Manayanaya ang panahon. Oo, kay may bituon na kang may bulan. May bituon na kag bulan, kulang na lang star. Sana all! Nagsaot ka ginama. Ano gisaot mo? Sundance? Kabate kasang saba ka kanta. Anong sabak na kanta? Ha? Ang balis James ko baluso. Ano? Sabak kang kulbi. Ano? Ha? Ano na? Hindi, may version. Dapat lang may nagkakanta ng apat ka, no? Ka-LGBT action dyan. Anong ilakanta? Dong ali dere, sabak ang kulbi. Sana all! James ka na lang, gano'n siguro, ha? Nakita ko na apat sila ka mga members of the LGBTQI community. Nagkakanta sila, no? Oo. Ikaw mga mo ganun mo na paktan niya. Ako na LSS ko action dyan. Wow, Bago ni ko na LSS. natanaw. Ano, bago mo lang rin natanaw. Oo. Di si Kasi Papang, gabi. si Papang paborito yung gina. Oo, tapos may babae nga nagkasapin patanaw ko sa iya, tinawala mo sa gana. Wala sa gana. Sana all! Chat-chat niya ginasaot. Mga ginasaot na ito, mga chat-chat, bla? Oo. Amo na yung mga ginasaot niya kay ti mga paborito yung ginakabalo ka depende na sa tiyempo mong Sana all! Kaya na tempo, yung mga 2000 sa hindi bata. nako 2000 nga ano pala na sa 18 years old. Pero nagayo na sa. Ano kayo na sa? Namin na kotsago. Oo, namin na kondisyon niya kay na nakirek na kami ng duwa kadlaw. Sana Kaya all! namin na mga nagalabay-labay din sa plaza. Hindi ako malingaw. Kabalal man maayo kagid yan. Maayo agad. Oo, kung makakita ka rin sa mga nagalabay sa plaza, ang mga tahom, maayo kagid. Mo silingon damo nagreaction zil nagalagulagaw sa plaza no? Amo ni oras. Kay ang mall action dyan, bago lang nagsarado. Gabi na alas 10. Pero gabi na. Nagdilabay, mga gaobra, mga employees ni. So, party, subong nga gabi action dyan, no? Action zil may mentionar lang ko bla. Ang Halandumon Tower, amo ni oras, way nagasigang sa no? Why, good siya. Sa Why na? pila na kabulan nga siyang tiyog ko. Teka, so, wala nga gapo nagsiga. Sana all! Sa pagka-September 1, na wala man, size na, wala gyapon. Wala gapon. Pero
Amo sinioras, damo pa yung estudyante yung nagapanglakaton. Yes, correct action dyan. No? Dari sa may kagina, sa may plaza, mga nakaputi, kag nakapansin no? Laban-laban, ang mga taga Janb, taga Anigazawag, may mga criminologists, pag mga course action dyan, STI, kag UNOR. Okay. Tama na sila, oo, nga mga estudyante, kagati subong ang Fortune Town kag Fortune Town Central Market, nga punuan, pag sa gihapon. No, amo ini ang gabiyahi, subong nga nakitaan, kung tatay-tay, ang tangobya, laka-laka, nag-reaction dyan, naman na subong ang active pa nga nagabiyahe, subong oras. Pero Tiara, may mga bilin pa da nga mga jeep o kondo ubos-ubos naman? Punta tayo-tayo, nakalaka na lang action dyan. Okay. Amalingin na sa iban. How about yung Fortune Town? Ato bago nakarin, may duwa pa nga nag-action dyan. Nga Nabilin. nag-parada. Mansilingan. Mansilingan, wala na ko may nakita nga jeep na nakaparada. Kagalihis, wala naman. Wala naman masyado mo ni oras kay ti, pero ti mga estudyante, no? So far, hasta lang guro alas 8:30 ang kalabanan nga klase. Pero don't know, Action Jail, may nakitaan ka dira sa may NOHS nga mga night class na bilang mga estudyante? Chekero naman action dyan. Kaya tag 8 action dyan, naman ang mention mo kagina, 8 gagawa na sila 7, 8 naman na ng pinaka tayo. Oo, Dira eh. nila action dyan. Oo. Hindi na sila magpalapaw pa. No, so, nagdigay pag-check ko daw 8 wala na damayo, lakalaka na lang estudyante. Kaya Gani. 7:30, gagawa na ni sila mo. Amo man naguro Okay. sa night class, ikit hindi. Naging man sila kapag gabi, amo ni oras, wala na estudyante sa may NOHS. Pero nga, aton the concern, blaw, fully nga mo sini oras, daw wala na masyado estudyante sa dalan, kay Oo. gabi na gini nga. Correct action dyan. Labi na gid sa mga nag-board bala sinaction dyan. Oo. No? Kag gapuli-puli man sa ilang nga balay. Mag-mo ni oras dapat ang pinakatayog lang yung klase alas 8. No? Para hindi man budlay sa mga estudyante. Kay ti ang biskan may klase na yung action dyan. Ang biyahe isang jeep pagpataksang alas 10. Laka-laka sa gihapon. No? Unlike sa nga una, wala pa pandemic. Nga biskan na sa magkakagahon na may nagabiyahe sila nga jeep action Gani. dyan. Kita ko daw, ang paborito, galing nga yung salan, da sa may Lacson, harap pa nagyapon, da sa lapit sa may bangko. Abre pa. Oo, correct action dyan. Abre pa sila. Sige, pa Dami dali na ako, da. no? Ang dambal ni naligad, papang nakatilaw da, ha? Sana all. Oo. Oo, nakagi na da sa tuod, kay sa Minas, ang unaga pulo patro kami, kung gutumon kami. Galabay kami da, ginasuyop lang namon ng aso. Sana all. Dali kay kalabay ka lang, busog ka na. Busog ka na yan. Wow. Abrihan mo lang yung imong bintana, kaslakyan, yung ginasakyan mo. Oo. Akloon mo lang aso. Sampat ang agi, eh. Sana all. Ay, naputos naman lang ka na. Tapos maklo ka lang aso. Oo. Television ka lang na yan. Kung si Papang pa, sakto. Sana all. Sakto. May soft drinks ka na yun, ba? Oo. Perfect. Perfect. Manok lang tayo. Tapos ka nula kasudaan. Ang importante, may mac, kakag toothpick, Muna. may dulce. Kaya para Oo. doon, daw may sudaan ka na Daw kag may daw nakapanyapon ka lang. Gani. Sino ko na na rice water? Oo. Kon- Kalikarapatido, yata nakapanyapon ka lang, di mo? Gani. Kung si Papang pa, atugid. Sana all. Atong bid. Atugid. Sana all. Ay ka pa may pay ka lang dan sa mga was. Ay, babae na sila kay nagapulupundo na da sila. Dra sa area sa Rosario, damo pa na bukas nga mga balay limna now. Oo, na amo ni sila ang may mga kumukuti-kuti tapi. Bumubusi-busilak, ganyan ang indak ng mga bumbilya. Sarol. Amo na da. Amo na da sa? Nakitaan ko pa lang nga may mga Christmas lights action dyan. Oo. Actually, Natural. ilay Ang bisan, England, oo. bisan Vermonts na kag hindi yan nagasigi na diyang kumukuti-kuti tapya. Sana all. Amo gyapon action dyan. Oo. Amo ni oras no tao ganun sa higada sa nga dalan no may naga-administrasyorya pa pero diri nga area sa may Rosario ayon action dyan. Ang kalabanan niya nga awake pag di ba awake mga tricycle driver. Sana all. Tricycle driver. Oo. Kaga mga siniga deliver pabala mga pagkaon action dyan. Ako na delivery rider no subong nga gabi makitaan ta pa no sa mga area sa diri especially sa may Rosario damo-damo pa man gid kagati pero sa aman niya oras ang dalanon diri sa syudad sang Bacolod ya matawhay naman action dyan no normal na ang lakat sinisan trapiko damo ginadigali bago lang kasi ka gid nga nagbulukas di ba lang mga action dyan Sa dina- ganito may mga raminan Sa may diri sa may
Pakato Libertad? Oo, sa Rosario, good. Pakato na Libertad Action dyan. Oo, may ara na da, dumadamo na da ya. Si Papang Blamang Kotak ay sa Uladoy na da. Sana daw, di ba? Ay, sa Uladoy na da ya. Ang mga nagabukas ng mga balaligaan. Ganito kilala sa sa mga babae. Kaya babay-babay saya. At ibig silingon artista sa? Ito sa may kagina. Oo. Yawan ko na ya. Yawan ko na ya. Smile, oh. Oo, Kilala na yung sinaguro, ne? Basta gani ang imong look do pang artista. Bayo, gini. Mahuya na silang hindi si mo mag-wave. Wow, 5'11". Si Migo ko diyan mo maning padalay nag-story na ko gana isang ano ni buko pandan pinadalaan mo ko picture ka buko pandan. Sabi na akong gidya. Kon? Personal, gid ba lang nga, kung totoo, gid nga buko pandan. Amo man naganing buot ko silingon. Sana all. Lakas namit na mo. Mas namit na akon real gid nga gindulong di blas babaw. Hindi aki. Si buwas mera. Okay, nakita ko man lang net. Mo tudok kay na bladogin to story ko man. Hamba ko do ka namit no? Tambalya ho man. Sana all. Sana all ba? Oh, ambal ko ho man. Ah, tambalya ti ho man eh. Aba, offer ka ng simo sa buong saging mo. Ate, aba na gina yung saging. Saging. Yang saging mo kadis no atordan. Tordan. Tordan yung Galing duwa saging. naman na ni Kabilog, Bilin. Ano na tinano o kon loto lang gid saya? Ginatanok ang tordan? Ay wala ka gari. Ako gari no kay kadis non gali ang isa. Kadis nun, wala, luto na yun, medyo, paganing iban kagina. Punta na yung hatag naman ni kagina kay Papang sa may dalawang sa istasyon. Oy, palangga gid sa Papang sa mga tao no? Pwede nga Oo, pagpalangga syempre. nila kay Papang. Mapinalanggaon man sa nga daan. Oo, basta ganun na pinalanggaon ka nga tao, ginabalik ginang pagpalangga para sa imo. Sana all. Grabe ka sa imo. Ikaw, Ito na kayo, ha? ikaw mapinalanggaon ka man, kag kabalogid ko, nga damo man ang nagapalangga sa imo. Oh no! Do wala man, ara naman ta, kundi nautod imo linya. Action Nelmar, nautod sa nang, balik ka nautod sa Action Sil. Nautod ang linya ng Action Sil, Minardo. Action Radio Philippine Standard Time nas just resina. Teka to naton balikan naton si Action Zale para sa last portion sang iya naman yung observation report Action Zale. Balik na si mo. Action dyan. Yes, ara na kamo Ano sa to? Libertad daw. Ha? Adi na kamo, ara na kamo sa Libertad. Ari na, yun sa may dinanigan pang. Sa may Lupit Church, ayun, Action dyan. Ah, along-along kamo dati pwede ka na maglabay ka. Patudlo ka kay Papang kung anong pamaagi para mapagkita sang respeto sa simbahan. Oo. Oh, may ginatudlo na si Papang mo mga teknik na si Papang matudtuod nga pagpakita sang respeto. Sana all. Kabalong Wala ko kabalo, kung mapatay ko hindi. sige nan patudlo kasi ya sa kadugayon amo ni Papang sa of the night sa patrol. Kung kapatin ako sa tanan niya ginatudlo, ang boat ko nari ko di guro bilin. May bago kami, di ba na discovery, oh. Sige lang, suyan to na. Sa may headquarters. Alam na sa ano na sa? May haraman da. May haraman da, oh. Kita mo na din, ano? Oh, may haraman da. Oo. Di nalingyawin ko na di mo. Okay. Kaya ano ka di ba, labay-labay, kaya may Christmas lights. Gani. Dali ka dulong-dulong, Blackson Sales ang taytay na da mong panaog, bala sa may magsaysay. Oo. Pakadulong yun na yung area. Oo, gani. Daw, amot kong, man na da, solar, man ang ilang, ang mga street lights da. No, Ang buta, gali kita kong drakagit taytay bala mismo na. Di wala kita suga. Tapos, pag tanong ni pagsaka mo sa taytay, pag panaog mo, do ka dulom gid. Siguro dapat ka na aksyon, dugay-dugay na ginang problema. Dira, wag ginakita ang kitaan nila sa nga solusyon nga mapasugaan ng area, bla? Sa area sana, di ang area, yaw, patakita ko blasi mo. Aw, damo na sana. Kita ko nga, no? Nabi Oo. ko kayo kasana ka. Damo gigpat-igpat din ang area, ang damo gigpat-igpat man. Arin na yan, ante, sa headquarters, wala action dyan, sa may taytay, ayun. Oo. Mara, si Papang yung palapit, gano'n nga, kita na ka. Okay, kita ko na da. Oo. Antes ka magpataklad sa taytay,
sa tuo, no? Daw dugay na damo na da action sila ng bulos-bulos na nga establishment. Kaya kay subong ti kay amat-amat agin man nga nagahalog siguro nagbalik na gin man, no? Say madamo-damo subong action dyan ng tao diri kaysa sa gwa pala makitaan mo man no dira sa may ilang pwesto diri subong nga action dyan kagati amo ni nga area siyo ana di nga action dyan man no iya sako pa na di sa nga magsaysay man ini ang sa may lampuwas na sa nga taytay sa may abad bala action dyan nga nga simbahan ayon no nadamo diri ang nagalabay going ni sa may south na nga dalan ang ila shortcut di kay ti Adria daw hindi gid masyado kanang traffic ag ti masanag ang dalan diri nga area action dyan kagati so far nading kagina may mga nagluluntad nga mga insidente pero hindi magina mga kadagko action dyan mga aksidente nga kalabanan libra sa may intersection ti kagina parehas na to sang involved ini ang Vios kagang PCX nga motor no tungod man sini action dyan no sa ilang natabong aksidente nagatuga ini sang mabugat man nga trapiko kon mahinay sini nga lakatan sa nga traffic action dyan dagati amo na panumdom ta permi basta mga intersection ni gani nga dalan may mga likuan no kung pwede kay ti gina-advise kinagani action dyan nga kada likuan o kung kada intersection man nerbato kaginanay para mabalaan man isang sugata mo kung nagasunod sa imo nga may salakyan. So, sa mga kauturan, tada kay tisubong ta nagmalamala naman gid ang dalan niya action dyan. No? So, halong gid sa aton nga tanan. So, mayong gabi, God bless gid. Observation report nga gikan sa patrol ni si Action Zin Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo gikan naman sa patrol. Opo dira kay Aksyon na Papang Nixon Tahom. Aksyon Radio Philippine Standard Time nas just DC7 na. Dili kita sa recap naton sa resulta sa SCL. Ato naman nga Small Town Lottery. Subong adlaw mga ka-Aksyon Martes, Setyembre 6, 2022. First draw mga maswerte nga numero 22-34. Suliton ko 22-34. Second draw mga ka-Aksyon maswerte nga numero 8 kag 11. Liwat 8 kag 11. Third draw naton mga ka-Aksyon mga maswerte nga numero 32 kag 36. Sa liwat 32-36. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Antes sa report ni Action Nelson Patelio, mayong gabi danay dala kay Noel Notchepo. Mayong gabi ka Action, naga-porok-orok dala sa may Porok 1, Barangay Baliwagan sa Banwas ng San Enrique. Adang pamilya magbanwa man na kag pamilya Notchepo. Araman si Sir Luvic de la Luna, naga-porok-orok na kuno pamati o alin kay Patok kag Grube de la Luna sa may Barangay 30 diri sa may Bacolod City. Siyap Welgari nagapamati sa may Kalumpang, Kawayan, diri man sa probinsya sa Negros Occidental. Aramang si Ma'am Rose Guevara. Good evening, Action John. Mayang gabi dira sa imo, Ma'am Rose Guevara. Si Scout Ranger ho, nagamonitor man. Nagamonitor dira sa may Banwasang Binalbagan. Si JJ Ribadumia Bugias. Shout out ko no ang Bugyas. Bugyas gani na. Bugyas ang iyang last name. Si Joel Maratas Bugyas, si Jovi Ribadumia Bugyas. Mayang gabi dira sa inyo JJ Ribadumia Bugyas. Good evening. May lang nga pagporok-orok na pamati Si Carlo Cayuna. Mayang gabi Action John. Gamonitor sila kuno Cayuna family. Uy, taga Isabela gani ni. Kasi manwa ko ni gali. Sila ni Sir Carlo Cayuna sa Isabela man. Kag sa bilog dira nga pumulo sa Banwas ng Isabela. Advance Happy Fiesta. Lapit na lang September 9. Pero I guess tomorrow guro do may mga activities na. Pero 3 days ni Blamong. Kaya na kung galing ka consult kaya do ka sako. Ginag-away ta ka tiyempo nakapamangkot kay kilala tada sa may tourism office sa Banwas ng Isabela. JEAJ
Good evening, action dyan. Konpodok Uro kami. Si Christopher Martin Espinosa, si Mamaya Kono Marlene Amaso Espinosa. Hi lang kuno sa may patulwan, ara kuno sa storya kung sinon asasa na all. Si Ma'am Ana Di Sales, mayong gabi. Tamyaw lang kuno si Condring Mendoza, Pami Albacino, Dion Di Luna. Naga-monitor sa Senda Salamanca, Barangay San Miguel, sa may La Carlota City. Subong man kay Richard Artisula Alpiere, sa may Barangay Tabuanan, sa Sunad Sang Bago. Ang ibang dugay-dugay naman, this time i-check naman nato ng report. Ikan man sa northern portion sa Negros Occidental report ni Action Nelson Pateño. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Nelson, naman yung gabi, kamusta da? Yes, action na dyan, mayong gabi man, liog pagkatani ko nga dali lang, kay mainom ko tubig. Tigsim, ay tubig, masya rin sa mong tubig, wagit problema Oo, mugani man, kay daw lain gid. Nga katol, ged? Katol. Katogin po ako mo, baby, tulo tigsim Abi, sige, bilahin dali, na. Tulo tigsim na, may na problema, mo ginabasta live gani aga, pati inom tubig, dalasa mong. Ayo di purma. Kami di gani, gainom tubig. Tuwan ako kay gainom si Action Nelson. Mainom ang tubig, no? Ayo di purma. Okay na? Okay na guli, kurinaw. Okay na na. Kung ganun, nag-inom ka tubig? Naginom ta tubig, kay para lang ata tulo tayo yun. Blang. Hosto! Ayo di purma. Kasi karon na, kagulpiadan, tabla magtagol, slipuno blang. Ani ako ganun, nag-inom ka tubig? Oo. Ati nagingagaw man ko eh. Ayo di purma. May. Para dungan tanga duwa. Oh? Uy, hindi ginayo ang timpo, abi. Gani, gulpi lang gaulan. Oo, gulpiada, gaulan bla na adlaw, gainit, pagkahapon, dagom, pagkagabi, tugnaw. Tugnaw. Di, amo nagrikis abla, purti ka pangurumbot ang iban kong kagaon na matamat, nagatulutugnaw, basta Berman, sa mo nagid man ako no Action Nelson eh. Mo gani man. De, draya, labi na kita sa inyo eh, kay purti di katugnaw nga daan sa northern portion sang Negros. Mo man, sige-sige na diri. Kag Berman, sapit pa kami daan sa dagat. Ay, tuod? Tupoy sang hangin daw, diri gid ga pakadto. Lapit kili ka mo sa dagat, Action Nelson, Oo, no? ang eskwelahan gani, tamwa mo lang dagat na. Ay, amo na gali dara ang sitwasyon. Di- Isiling nila, kung naubo ka, pagkatos dagat, paulumulom to. Ayo di purma. Kaya di ba mo lang ba nila tood? Oo. Kaya naman karon magwa ka sa klase mo, paulumulom ka to. Ayo di purma. Lumpat ka lang to sa dayko. Ara na gali, nami galing set up, kay ti pagkatamwa mo, bye-bye na. Okay gali kiti. Tapos, adjacent pa lang mo. May mga beaches man, pero Oo. sa eskwelahan niya, ang piyak nga kilid sa eskwelahan, dagat na dayon. Daw kanami man. Do ka nami, Kung ikaw hangin nun, Ati, lumpat ka to? Ayo di purma. umagana nang ginasirada na aksyon dyan, kaya basi kung mga estudyante, bla magsikita mo, sa day ka maglumpat na dayon. Oo, amo gina, do delikado man, pero ti, dali ka nagtugor Action Nelson, purti man ang paang eh. Ati grabe man kaya ti ang init sang dagat bla. Oo, draga dapya. Diri man ka dapya. Purti, no? Muna nga, medyo, medyo may batagon kagid nga, pero ti mas mayo kay, lapad ang area, kagati medyo mangin-angin man. Okay, kamusta? Dahabag o nasubong ang hepe sang Toboso PNP. Oo, si Major Mariano. Action Nelson? wala, oy. Ha? Yung panulify itong iyang order, Ti, ano naman? ang OIC, subong si Lieutenant? Lieutenant Triniboy Eduardo. Oo, kay pagkabalo ko na, si Lieutenant Eduardo, classmate na disang spokesperson naton sa Nokpo eh. May mga changes pa kay ti Police Major na ginang isa eh. Amo gani. Ti do siguro gusto nila bla fitting sa posisyon. Kag ti isa may harap man nga depende man na sa pagpili eh.
Actually, ang tubuso, kapitan malana mo. Oh, kapitan. Oo, kapitan. Kaya mo to nga do kabudlay magbutang OIC nga major. Amo gani, oo, kagati, ano gani tawag siniman? Overqualified. Hindi man, ano gani tawag sini na daw ang yab lang nga posisyon, Oo. hindi fit sa iyang, Gani. posisyon. Tiyan mo na Oo. siguro, nga pangita guro sa iban pagid, nga pwede dira, galing kitigaw na tulat, palda kayo, wala nga daan subong si PD. Okay. Okay, on leave si PD, kay tigin announcement to kay nasa ni Sir Catalogo nga amay gid la kag lolo ni PD do nagtaliwan. Oo, Tigaw la mangani. tulat ta, no? Anyway, mo gina, basta pero sa mga pulis, action Nelson, di naman na bago yung Hindi naman na bago, kay mainti tour sa ila duty, 2 years malana mo. Oo, 2 years, Hindi 2 man na years. sa pwede awiran ni Mayor Auco da. Pwede sa Iran. For example, Islansa. Kung gusto niya, Gid, ang mabulo sa hepe, mo niya na tag 2 ka bulan, balik ka naman tong isa. Kung na mo kitong gusto, pwede nang ibalik-balik mo. Ay na. Okay na dumduman ko, isa ka classic example. Ang sa Victorias before, si Lieutenant Colonel Corpus Bla. Kapila naman balik-balik sa Victorias. Depende na sa hepe. Amo man sa Isabela, Bla, Police Captain Partidas. Oo. Kapila man na magbalik da. So may mga presidents na. Oo. Actually gani, si Police Major Roberto Injapi, kadwa man magbalik sa Clatraba. Amo man na kapila ka na, pwede ka na kabalik-balik. Depende na ya. Kung di na sila Joe for promotion. Oo, hindi. Jo, ngita ka sa posisyon nga pwede, Gid. Kung ngita ka sa station lang atio posisyon. Feeling ko, Action Nelson, ang sa may Toboso, pangita guro bla sa isa ka promotable. Kay pagkabalo ko si Lieutenant Rene Boy, Action Nelson, do for promotion, sinanamong. Correct na. Oo, kay pareho na sila ni si Lieutenant Catalogo. Lahat na ni promotion nila, tiyan mo na may mga posisyon sila. Sila na ni Lieutenant Alba. Sila ni Lieutenant Saruna. Sila ni Lieutenant Aurita. Sila na. Oo, Eduardo. Doon sila na nga mga grupo-grupo mo. Tigaw, lahat na sila, tikinanglan nila posisyon. Pero sila Ma'am Aurita, wala na problema kay cities lamong. Oo. Pwede kinaya for promotion. Sa Toboso, kung may gulpi man nga changes, tulat-tunta na ako nung matabo. Kaya naman natabo sa Pulupandan? Oo, ang gusto ganang balita ko gani, ang gusto tanin ni Mayor Makwaon si Villaseran. Abilasario? Villasario. Tigil kinaunahan na to. Kaling kaysa naunahan na sa to na Pulupandan. May isa pagid nga gin-mention actually nga gusto ni Mayor Auco, kaso lang kahit di man pwede. Tiya mo na subong naka-standby. Ginimuan na lang YC anay si Lieutenant Eduardo. Kasarangan na ni Sir Eduardo, kahit tidugay-dugay na sa ngadaan. Oo, dira man na. Dira man ang ngadaan. Oo, pamilya ya, taga dira man. Sa Uladoy na nadang lakat for promotion niya na guro. Kung ma-promote sa, congratulations. Ayo di Purma. Kasi ang paper siya intact naman tara naman da ko no, ready naman mo. Oo. Base this year ko no, base magwa na bla. Gani daw mo na. Do this year ko, bati-bati ko this year. Sige. In-action dyan na nagpatigayon sang bypass operation aton sini kapulisan sa siyudad sang San Carlos. Isa sa ila sini nga target ang nakuha ginilang ila sini nga top 3 priority target sa ginapatigayon nga bypass operation sa may Rizal Street, Barangay 3, siyudad sang San Carlos. Ang mga sospechado ang ginkilala nga sanday si Priano Valiente alias sa Tagalog kag alias Pinok, 52 anyos, isa ka street level individual, may asawa, kag residente sa nasambit nga barangay. Ikadwa dire amo ni ang top 3 priority target sa kapulisan, si Kent John Zerna, isa man ka SLI, kag 36 anyos, may asawa, kaga residente sang Urban Phase 4, Barangay Rizal, Action dyan. Ikatatlo diri si Mark Brian Ruel, SLI man, 34 anyos, sang residente man sang Barangay 3. Subong man, ang ikaapat diri si Retzi Valiente, SLI man, kag 45 anyos, residente sa Barangay 3 kag ang katapusan diri si Virgilio Clarion,
isa man ka SLI 40 anyos, isa ka tricycle driver kag residente sang Itserigor, Barangay 3 sa siyudad sang San Carlos. Nagpatigayon sang bypass operation sa isa ka pusher buyer nga pulis kag ang ila sini nga target amo si Cipriano Valiente. Action dyan kag ini siya ang nakuhaan o nabaklan sang isa ka asasing ginasuspitsuhan na Shabu sang makatapo sang kapulisan kag kaupod nga nakonfiskar sa ila ang iya sini nga mga abyan nga 4 ka bilog kalakip diri ang 14 tanan ka mga transparent sang elongated plastic sachet sang may sulod nga ginadudahan na Shabu, tatlo ka bilog nga aluminum foil, isa ka cigarette pack kag tatlo ka disposable lighter kag ang gingamit nga 600 pesos nga bypass money sang kapulisan action dyan. Ginabulubanta nga naglabot sa 2 ka gramo kag mayara sang standard drug price nga naglabot sa 13,600 pesos. Karon action dyan ang mga arestado ang yara sa custodial facility sang San Carlos sa PNP kag nakatalana nga pagapasakaan sa pagbayular sa Republic Act 9165. Report gikan sa siyudad sang San Carlos. Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gyud kay Action Nelson Pateño gikan sa 1st District sang Negros Occidental. Action Radio Philippines Standard Time nas 10:32 na. Mayang gabi dara kay Sir Melili Oligo, nagaporok-orok gid sa pagpamati subong nga gabi. Subong man kay Ma'am Myla Pilor Primavera. Alaman si Ma'am Elizabeth Gamala. Please greet kuno kay Mary Jane Adera Rotas. Birthday subong! Oy, happy birthday kay Mary Jane Adera Rotas. Alaman si Ma'am Generous Vedra Presquito. Ma'am Isabela man ho. Swerte may gabi dara sa mga kasimanuwata sa Isabela. Sir Melili Oligo may gabi. Naga-monitor man si Sir Jomar Flores. Ara man si Stain McGronfield. Sana all Stain McGronfield kita ito buwas mandam ka mo ha. Ayo di purma. Ga-monitor sila ko sa may barangay Kabog. Mahal na nga pagporok-urok sa inyo dara. Ma'am Jocelyn may gabi. Padahil man nga nagapamati sa mga gabi si Ma'am Jinky Dialagdon, nagamonitor gid sa aton nga pagpangalaga do. Ti amo man kay Ma'am Eden patamyaw ko nang bali Ma'am Eden no. Ma'am Eden, good evening sa imo dira. Bo naga saot-saot ka gid ha. Good evening dira kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Ma'am Star Mayo, Doc Matt Mayo, Sir Noel Amar, Alma Oligon, Mikey Montilla, Angelica Lapi, sa talang niya members ko sa Action Radio Bacolod Energy Fans Club, sa talang niya pamilya din Ma'am Jinky Dialagdon sa Barangay Pandanon DSB, from Arizona, USA. Si Randy Diamos, may gabi, nagpaurok-urok lang sa Lutak Park, Hacienda Grande, sa mga sa taga-Banwa sa Casiliana. Mga tropa, dala ko nun si Randy Diamos, may gabi dala. Si Ma'am Venica Sinel, may gabi, action, yes, action John. Kabala pa shout out na ko sa bata, yang si Jake Canlas. Ara sumong sa obra. Halong ha, halong dala ang nagatrabaho, bisan gabi na, sige gapon na. Si Ma'am Elvera Hilogo, good evening. Si Anthony Luwig Habagat, good evening dala sa imo, kamusta? Si Sir Eric Fernandez, may gabi man. Si Jetro Martinez Gibalaon. Shout out daw ko sa mga kasimanuan mo sa Isabela. Damo sa atong listeners sa Isabela gid ho. Ma'am Diding Aloamiento, may gabi action John, may gabi dala si mo ma'am. Amo man si Ma'am Beth Botal Pilayo sa may Banwas ang Binalbagan. Ang bali ni Mr. Enong Vicente Encarnacion Similiano dala sa may check-in hotel. Guwapo o pugi kuno si Papang Nixon Subong. Hindi lang Subong nong everyday. Di ba lang?
Sige, Action Radio Philippines Standard Time, las 10:35. Di kita makakson sa resulta naman sa ating loto 642. May jackpot prize ng 37.5 million pesos. Ang mga maswerte ng numero winning combination 4, 36, 13, 42, 30, kag 21. Suliton ko 642 winning combination 4, 36, 13, 42, 30, kag 21. Super Lotto naman kita 649 na may jackpot prize ng 58.7 million pesos. Winning combination 649, 41, 42, 18, 31, 17, kag 10. Suliton ko 649 winning combination 41, 42, 18, 31, 17, kag 10. Ultra Lotto 658 na may jackpot prize ng 56.3 million pesos. Winning combination 658, 24, 16, 35, 12, 23, kag 22. 658 winning combination. Suliton ko 24 o 24, 16, 35, 12, 23, kag 22. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Radio Philippines Standard Time, las 10:37 na. Maayong gabi dira ko no kay Ma'am Star Mayo ho. How do you do, Action John? How it's going with you? Attendance lang ko no sa may Rochester, Minnesota, USA. Tapos shout out si Ma'am Star Mayo sa iyang uto dila si Mrs. Alvarez sa Tangob. Kagang Imbuen Water Mineral Filling Station. Si Ma'am Nitz Mercado Herrera. Thank you so much man dila sa imo ma'am. And God bless you. This time, i-check naman nato na report ni Action Roger Gutib. Gikan naman sa Cadiz kag Sagay area, mga balita ng tipon ni Action Roger. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action, Night Patrol, Field Report. Action Roger, mayang gabi. Yes, action dyan. Mayang gabi sa itong mga aksyon sa mga balita. Direksyon dyan sa Mainsang, norte ng Mainsang probinsya. Laminagin dyan sa itong sining area of responsibility sa 2nd district sa probinsya sa Negros Occidental. Ang report nga itong sining madulong man sinimatinion mo nagsaka. Aksyon dyan ang amon din karoon nga COVID-19. Mayara na kami 19 ka mga active cases matapos nga may 3 naman na nga nag-positive kahapon kag ang total sang sining uko na mga bag-o na positive nga 3 ini ginalakipan sang isa ka 60 anyos nga babae nga residente sa Barangay Kaduaan nga close contact sa ilang sining mata nga case number 2270. Ang ikadwa mo man dining 37 years old nga lalaki nga residente mo sa Barangay Kaduaan si man Japon contact sa case number 2270 kag ang isa 1 year old pa ho residente niya sa Barangay Sunto kag local case no, sa report sa summary ang Barangay Kaduaan may 4 ka mga kaso sa COVID-19 kag tag-tatlo naman ang Barangay Bangkiruhan namuman ang Barangay Daga may tag-duha naman sa bahay sa Barangay Tigliwigan kag Barangay Tinampaan samtang isa ang ara sa Barangay Zone 2 isa man sa Barangay Kabahog isa sa BF Gustilo Barangay Luna kag Barangay Celestino Villasin. So far iban nga mga barangay 0 cases action dyan. Para yun naman ang pagpatigayon ng modern local government kag sang local IATF sa City Health sang pagpamakuna nga sa diin kaina naka-schedule ang pagbakunahay sa mga kabataan o kunining pediatric alin sa 12 anyos pa kanto 17 anyos pagi sang ila sining first dose sang Pfizer kag second dose man sang Pfizer
may booster shots man sa Pfizer sa pediatric vaccination sa Japon, kag mayara man nga first dose sa Sinovac, second dose sa Sinovac amo man ini buwas walk-in 18 years old pataas, kag ang booster shots nga Pfizer sa first kag second booster nga available gid sa bahin sa Cadiz City Health Office, agod nga maakomodahan ang gusto sa Japon nga magpabakuna, kay gina-encourage gid sa amon diri nga local government labi na ni Mayor Bading Escalante dapat magpabakuna gid aksyon dyan ang tanan. Now sa pinanagon ng mga police report ini aksyon dyan ang isa kadako man nga accomplishment sang mga kapulisan bisan patod nga at large man ang subject para ito makuha ni kung nga nakabuhi ini kay suno sa report nakapalagyo ang search warrant ginserve la search warrant gagin pagwa sang korte sang RTC Branch 73 nga permado ni Honorable Judge Reynald Puntevilla, RTC Judge diri sang RTC Branch 73 sa siyudad sang Sagay, nga sa din ginserve ini sang mga launa 40 takna sang hapon kahapon sa bahin sang Purok sang Pascual Street sa Purok 6 Barangay Poblasyon 1 siyudad sang Sagay. Sa din ang suspect at large ko nakapalagyo nga si Judith Fernandez E. Villasin alias Tatit. Isa ini sa actually state level individual 47 anyos edad, may asawa, kag residente sining Pascual Street sa Purok 6 sa Barangay Poblasyon 1 sa sining siyudad. Sa sining pagpatigayon sang pag-serve sang search warrant sa kapulisan sa siyudad sa Sagay sa pagpamuno mismo sang Chief of Police si Police Major Roberto Injape, upod man ang iba ng mga unit sang labi sa 6 of F second maneuver platoon sang mayari man din nag-augment man nga Regional Mobile Force sa pagpamuno man ni Police Captain Jerome Marahan. So ang search warrant number 07-2022 ang ginserve ini sa balay sini sang sospitsado, kag natigay naman nga makuha ang 12 ka mga heat shell plastic sang dinapatian nga Cebu, kag suno sa report nagabili ini sang halos 81,600 ka pesos. Ang report na recover pagid ang isa ka unit sang caliber 45 pistol Colt nga wala sang papeles, isa ka unit sang caliber 38 nga homemade revolver, kag isa pa ka unit sang caliber 22 Magnum revolver. Ini mga nakuha nga mga armas lutang na lakipan man sa pinaka mga bala, kay man may nakuha pag ito nga 3 ka magazine sa caliber 45 nga mayara 19 veteran ka mga live ammunition sang caliber 45. Nakuha man lang 2 ka mga bala sang caliber 38 live ammunition ini, kag napulo pagid ka mga live ammunition bala nga wala pa makalupok sang caliber 22 Magnum. Lao ang pila pagid ka mga non-drug sa kon evidence o kon ining mga illegal drug paraphernalia, isa ka improvised shooter, isa ka ukon pila ni 7 ka mga lighter action dyan, isa ka gunting, isa ka improvised straw nga scooper. Amoy na tanan na recover kag ara na sa custody sa kapulisan sa siyudad sang Sagay. Way pa naton makuha gid ko na file gid ang kaso kaina, kay ginapabot pa to resulta sang crime lab, kag subong man ang pila ka mga pagpabalistik man sining mga na-recover nga mga armas. Patong-patong nga kaso ang ipasaka sa kapulisan sini kay Judith Fernandez nga sa rin nakuhaan na sa druga, nakuhaan pa sang mga bala. Sa reaksyon dyan at nawadalo ang report, balita, informasyon na tamiyaw talang yapon si Major Nelson de la Cruz dira sa may barangay Estefania, kag si Police Colonel Calixto Mabugat nga nagapamati gina mo man si Amigo Nonoy manggubat sa iya na pag-libot-libot man sa iya sining taxi action dyan. Kap Madeline Diaz kag Mr. Jonathan Diaz sa woman kay Toto Jewel kag Inday Eva Sangko. Direkta diri sa aton sining ramtangan sa may
norte nga man siyang probinsya sa Negros Occidental. Para sa Action at Patrol, it is Action Roger Gutenberg report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat din sa report ni Action Roger Gutib. Di naman sa sudad sang Sagay. Kagkadis area mga kaaksyon. Action Radio Philippine Standard Time nas 10:45 na. Maayong gabi na kayo Masali Auke de Susa, Ma'am Beth Butal Pilayo, Ma'am Tri Sordan, naga-monitor gate. Alaman si Ace Diaz, kinatamyan da kuno si Mamaya Cecilia Diaz, nagaparok-orok kay pamati sa Night Patrol sa may Dap-Dap, Barangay Lantad, Silay City. Ma'am Rona Rehida Trava, good evening dira kay Bago and Loya kuno, kay Captain Glenn Trava, kay Tatay Ted Rehida, meron guys Kisosomo, kay Dairine Leofil, Bibing Ramos, kag Tessie Galon, nag-monitor gate. Araman si Sir Mario Alvido Alquiza, nagaparok-orok sa Senda Lugay, Barangay Balaring, Silay City, kay Ma'am ni Mesha Roques. Ari naman ang balos ka report ni Aksyon VJ Apasible. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action VJ sa report list kamen. Mayong gabi action dyan, kag of course, no, sa aton sila nga mga ka-aksyon nga tinagapamati sa aton, and at the same time nagalantaw, pinagi sa aton sila nga Facebook Live, and kaupod man ang ila sila nga mga radyo, no, wherever they are right now. So maayugid nga pagpamati diri sa Action Radio Bacolod. Sa balita nga aton sila madulong sa pagpangalagad sang Action Night Patrol, Action John, naghatag na sang bulig pinansyal ang pamilya. Sining ni Jeter YouTube sa pamilya ni Emeterio Urdas, apang hindi ini makabig nga isa kapag areglohanay suno kay Police Captain Daryl Nigos, ang hepe sang lakas Siliana PNP. Kung madumduman, aksyon dyan, isa iya ka-aksidente sa dalan ang nagluntad takna alas 7 kagabi, Setyembre 5, 2022, sa may bahin sang Hacienda Layugon Road, sakop ini sang Barangay Lalagsan sa Banwa sang Lakas Siliana. Sandig sa investigasyon sang Lakas Siliana PNP, papauli na kuntani sanday Emeterio Urdas, 82 anyos, kag Julius Ong Urdas, 12 anyos, sakay sang ila sining e-bike. Sang ini sila ang aksidente nga nabungguan sang sining ambulansya nga ginamaneho naman ni YouTube. Ang ining ambulansya, action dyan, ang nagikan sa syudad sa La Carlota, kag pabalik na kuntani sa Banwa sang Isabela sang natabo ining aksidente. Ginhingagaw mandala sanda Emeterio kag Julius apang gindeklarar bilang dead on arrival ining si Emeterio sa attending physician. Sanday Emeterio kag Julius ang lunsay mga residente sa Hacienda Agida sa may Barangay Lalagsan. Samtang si YouTube naman ang nag-edad sang 44 anyos kag ini ang residente sang Purok 4, Barangay Camp Clark sa Banwa sang Isabela. Action dyan, yari ang kabahin sa aton sila nga interview sa kay Police Captain Daryl Nigos. Initial na ginatag ang ang part sang suspect kanina sa pamilya sang biktima. But still, we cannot consider it settlement or crime kasi one silang recommend sila yung manager. But according to them, according sa kanila sir, kung if ever anong status niya, willing tumulong ang suspect, family ng suspect, pero hindi naman po natin madali-dali yan kasi we consider the part of the victim, family of the victim, and we told them take time po sila kung ano man ang decision nila na budget. Sir, anong gining natabo, sir, how? Paano ni sa sir nalabot sining ambulansya ni sa sir, no? Ang ginadrive sang suspect? Sir, bali ang ambulance is going back to the municipality of Isabela from La Carlota, Isabela Road, La Carlota, Isabela Road, and
umulan. Okay. And medyo tulong na because it happened 7 o'clock in the evening. And the same time, there was a road under construction po. So, hindi niya po nakita agad na may e-bike. Para sa pagpangalagad sa Aksyon Night Patrol. Ini ang inyo ka-aksyon sa Quinto Distrito. Aksyon VJ Apasible. Una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Salamat gid sa report ni Aksyon VJ Apasible. Gikan naman sa 5th District sa Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time nas 10:51 na. Ang gabi dira kay Buyko Saddam Hussein sa May Salita Village, Barangay Alihis. Ang man kay Victoria Latosa, happy birthday dira kuno kay Eva Mercado Herrera. Sir Alexander Pila, good evening sa May Zone 6 Barangay Handumanan. Subong man kay Ma'am Rosemary Lopez Mongcal David. Nagapamati sa May Banwasang Moises Padilla. Standby ka mga ka-aksyon sa dugang nga balita sa pagbalik sa inyong palatuntunan Aksyon Night Patrol Program. Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds colds. wala. Trangkaso. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold. Trangkaso. Kaya okay. siyempre init sang lawas kung Action Boy mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula, cold ginapaligo niya bisan tugnaw-tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko mo. Ano kayo mo? Wala tabla sugpon. Tiko na mo naging mo yung ininit, naligo mo na mo na yung mukha itom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man yung araw-araw, mado iliteral, yung ipabugbo mo ka puti ka din duban paper. Hindi man na. Galite. Galighten sa skin. Yes. Ang next Action Boy, skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. Ang mga immune system mo, niyaps bugtaw. Ara na mga masakit, ara na mga balita, ara na mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na yun. Kubiri! Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, Action Boy, ano una mga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Di ba may ara tutuligad balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman lan sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan bala na kundi may heat. Gulpi lang Nasa naman natin sa balita special. Kung anong una ako nga nabasa ko binga dapat kung unahon na i-acclimatize mo na yung lawas mo through pagbasa sa imong nga tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi nga mag-cold basi amo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ang next Action Boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba? Hambal nila, hindi mamasa. Pero may ga-advise kay iban nga ihulom sa ininit nga tubig. Kung init, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Bro kay init. Init saya. Ti sala lang galing term hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna din siguro. Kadabo palaligban mo pagida. Ang next Action Boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually Action Boy cold.
Cold kaya? Kung sakit akong ulo, Ako bala na kung anong Towel. ara. Ako nung ara da. amo na, Ako nung ara lang ah. very content Mayo ko kay with mo. the action boy. May kay inyo kay may hot and cold kamu ya. Kuya kung anong lang ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang ito wala na daog galing sa December. Ang next action boy, ang hot water, nag-relieve siya sa nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Ah, Hindi correct. na. Para oo. ma-clear dira ang mga Oo. nan. So, amo na nahimuon mo. Ang pinot sang ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw ginang ano man di ko kuan ang adlaw dapat hot water water. kuno para ma-open ang pores mo. Para Tapos pagkagabi ng ko gabi. no cold naman para mag-close siya kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold kuno ka-close sa mga pores na mo. Ah. Para hindi masudlan sa mga kung ano dahil kung gagatulog akong gabi. Matay check lang kay Ate, hindi hindi ko pwede sigurado. nga close kung aga, kaya di mo yabo. I-check lang da kay Sige, sa Saturday. Saturday. I-check lang da kay ako ya basta kung ano lang tubig da hot or cold ya paliguon ko lang na. Balita espesyal! Dirita Action Boy, sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Paligo. Yes. Una ang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds Sang wala. colds. Trangkaso. Muna. Ano man? Gama sila gura. Cold water ka prevent sang cold. Trangkaso. Trangkaso. Kaya Okay. siyempre init sang lawas kun Action Boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water tingnan mo. Action Radio Philippines Standard Time nas 10:57. Balik diri sa aton nga pagpangalaga diri sa Action Night Patrol. Maayong gabi nanda kay Ma'am Lorna Diligencia. Naga-monitor gid si Ma'am Lorna Diligencia subong nga gabi. Sige, balikan naman naton ang report. Balik nga report sa aton naman nga Patrol 1 Bravado Patrol with Action Zil Minardo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports. Sa detalye po natin si Action Zil Minardo. Action Zil, mayong gabi. Action dyan, ginkompirmar ni Police Captain Armelin Vargas, hepe ng Bacolod City Police Station 3, nga nadakpan na ang suspetsado sa pagluthang patay sa isa ka biktima nga ginkilala kay Brian Garrido sa sulod sang isa ka computer shop sa Purok Langis, Barangay Banagos, sang tinalikdan nga Hunyo 17, 2022. Ang suspect ang ginkilala kay Ramos at Trabucon, 30 anyos, kagresidente sa nasambit nga lugar, ang nadakpan mga rasay sang gabi sang Martes sa adlaw nga Setyembre 6, 2022 sa lugar sinimismo pinaagi sa pagserbes ng warrant of arrest sa kaso nga murder. Ang nasambit nga mandamiento de aresto ang gin-issue sa Agosto 31, 2022 kag wala sa nga piyansa para sa hilwayan. Sunod sa hepe nga ang motibo sa pagluthang patay sang suspect sa biktima amo ang daan nga hiligot-anon. Sa karon ang nadakpan ang napriso sa karon sa Police Station 3. Ang ini nga balita ginadulong sa inyo sang life extension of vitamin D3. Ini ang dekalidad, matinlo kag scientifically formulated nga science. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo tag. Good night, ka. Salamat gid kay Action Zil Minardo sa report. Report gika naman sa aton Bravado Patrol. Action Radio Philippine Standard Time, las 11 na sang gabi. Naka-aksyon inyo na batihan ang kabugusan niya pagpangalagad sa aton palatuntunan Action Night Patrol Program. Martes kita nga presentation, September 6, 2022.
Sa liwat, salamat gid kay Aksyon Zilminado sa patrol. Back-to-back dira kay Aksyon Papang Nixon Tahom. Ato yung News Center, Aksyon Undefensor Lisay. Di naman sa Studio A Master Control Technical Side, abod naton si Aksyon Nelmar Madera and Aksyon CJ Binares. Madamo gid nga salamat mga ka-aksyon sa inyong pagpakig-upod sa bilog nga adlaw nga pagpangalagad sa Aksyon Radio Bacolod. Tub-tub naman buwas saga sa aton nga pag-sign on with Aksyon Fred Salanga. Sa ngalan sa inyo naman nga regular nga anchorman sa sining nga programa, Aksyon Eric Magbanwa. Talos kita diri temporaryo kada Martes. Ako naman ang inyo alagad sa kahanginan, Aksyon John Diaz. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!